ሰላም ጤና ይስጥልን እንዴት ናችሁ የቻናላችን ተከታታዮች ባለፈው ኢንተርፕረነርሺፕ ቻፕተር 3 ቢዝነስ ፎርሜሽን ሚለውን ጀምረን ፓርት 2 እንደምንቀጥል አሳውቀን ነበር ፓርት 2ን ትንሽ ስላቆየን ይቅርታ እንጠይቃለን አሁን ቀጥታ ወደ ፓርት 2 እናልፋለን ወደ ትምህርታችን እናልፋለን ከዛ በፊት ለቻናላችን አዲስ ከሆናችሁ ቻናላችንን ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ መሆን ትችላላችሁ ቀጥታውን ወደ ትምህርታችን እናልፋለን so classification of micro and small enterprises classify አርገን ነው የምናየው so this table improved definition of micro and small enterprises level of enterprise አለ በዚህ በኩል micro enterprise and small enterprise and under this there are sectors in industry sector and in service sector የሚያስፈልገው human power አለ መነሻ ካፒታላችን total asset ፈልገን አለ for example micro enterprise in industry sector there is 5 and less than 5 human power is needed and less than 10,000 per is needed as in the መነሻ ይሄ ያስፈልገናል ለማይክሮ ኢንተርፕራይዝ በኢንዱስትሪው ዘርፍ ከ5 ያነሰ human power እና ከ100,000 ብር ያነሰ ቶታል አሴት ያስፈልገናል ማይክሮ ኢንተርፕራይዝ in service sector ተመሳሳይ ሆኖ human power ከ5 ያነሰ ነገር ግን ቶታል አሴቱ ከ50,000 ብር ያነሰ ነው 50,000 ብርና ከዛ ያነሰ ማለት ነው ስሞል ኢንተርፕራይዝ ጋር ስንመጣ ቀድም ያየነው ማይክሮ ነው ስሞል ኢንተርፕራይዝ ጋር ስንመጣ በኢንዱስትሪው ከ6 እስከ 30 human power ሲያስፈልገን ከ1.5 ሚሊዮን ብርና ከዛ በታች ያለው ቶታል አሴት ያስፈልገናል ለስሞል ኢንተርፕራይዝ ሶ እዚህ ላይ አስተውለን ካየን ማይክሮ ኢንተርፕራይዝ ከስሞልም ይበልጥ እንደሚያንስ ነው ምናስተውለው ለምሳሌ ማይክሮ ኢንተርፕራይዝ ላይ በኢንዱስትሪው ዘርፍ 5 እና ከ5 ያነሰ human power እና ከ100,000 ብር ያነሰ ቶታል ካፒታል ብለን ነበር በኢንዱስትሪው ለማይክሮ ስሞል ጋር ስንመጣ ከማይክሮ ይበልጣል ሶ ከ6 እስከ 30 human power ያስፈልገናል እንዲሁም ደግሞ ከ1.5 ሚሊዮን ብርና ከዛ በታች የሆነ ቶታል አሴት ያስፈልገናል ስሞል ኢንተርፕራይዝ በሰርቪስ ሴክተሩ ከ6 እስከ 30 human power እንዲሁም ደግሞ 500,000 እና ከዛ በታች ቶታል አሴት ያስፈልገናል ይሄን ባጭሩ ምን ይዘው ማይክሮ ሚለው ከስሞል እንደሚያንስ አድርገን ለማይክሮ በኢንዱስትሪውም በሰርቪሱም ሴክተር አለ human power 5 እና ከዛ በታች ለስሞል ደግሞ በኢንዱስትሪውም በሰርቪሱም human power ከ6 እስከ 30 ሆኖ ነገር ግን ቶታል አሴቱ ይለያል ለምሳሌ ማይክሮ ላይ ለኢንዱስትሪው ቶታል አሴቱ 100,000 እና ከዛ በታች ማይክሮ ላይ በሰርቪስ ሴክተሩ ቶታል አሴት የሚያስፈልገን ከ50,000 እና ከዛ በታች እንደገና ደግሞ ስሞል ኢንተርፕራይዝ ጋር ስንመጣ ለኢንዱስትሪው የሚያስፈልገን 1.5 ሚሊዮን እና ከዛ በታች ለሰርቪስ ሴክተር ስሞል ኢንተርፕራይዝ 500,000 እና ከዛ በታች እንደሆነ ማስተዋል ያስፈልጋል ይሄን ምናልባት ትሩ ፎልስ ላይ ቦታቸውን ቀያይረው ሊያመጡ ስለሚችሉ ማወቁ የተሻለ ይሆናል so when ambiguity is encountered between manpower and total asset as explained above total asset is taken as primary yardstick so total asset ነው ምንወስደው ምናልባት የትኛው ይቅደም manpower ወይስ total asset ለሚለው ማተር የሚያደርገው total asset እንደሆነ ነው እዚህ የሚያብራራው and ቀጥለን priority sectors and subsectors for micro and small enterprise engagement in Ethiopia ሚለውን እናያለን
የተለያዩ ሴክተሮች አሉ በኢትዮጵያ ያሉ for example manufacturing sector comprises textile and garment, leather and leather products, food processing and beverage በተለይ ምግብ ምርት ላይ ሌዘር ቆዳ እና የቆዳ ምርት እነዚህ ፕሮዳክሽን ያልናቸው ምርት ምናመርትበት አጠቃላይ ሜታል ወርክስ and engineering wood works including furniture and ornament services and agro processing ምንላቸው በማኑፋክቸሪንግ ሴክተር ውስጥ ይካተታሉ። ይሄ ማኑፋክቸሪንግ ሴክተር በኢትዮጵያ አለ። ሶ አንዱ ፕራዮሪቲ ሴክተር ነው። ማይክሮ ኤንድ ስሞል ኢንተርፕራይዝ ኢንጌጅ የሚያደርግበት በኢትዮጵያ አንዱ ማኑፋክቸሪንግ ሴክተር ነው። ሌላኛው ኮንስትራክሽን ሴክተር ምንለው ነው። this is the one which comprises subcontracting, building materials, traditional mining work, cobblestone, infrastructure, subcontract እነዚህን ሚዝ ነው construction. And the third one is trade sector ነው። trade sector this is the one which comprises wholesale of domestic products, retail sale of domestic products and raw materials supply ነው። በተለይ በትሬድ ላይ ያለው ይሄን ይመስላል። ዶሜስቲክ ፕሮዳክት እና ሮ ማቴሪያል ሰፕላይ ላይ ነው ሜንሊ ፎከስ የሚያደርገው። ይሄም አንዱ ማይክሮ ኤንድ ስሞል ኢንተርፕራይዝ ኢንጌጅ የሚያደርግበት ነው። ቀጣዩ ሰርቪስ ሴክተር ምንለው ነው። ሰርቪስ እንደምናውቁ አገልግሎቶች ናቸው። የተለያየ አገልግሎት ለምሳሌ this is the one which comprises small and rural transport service, cafe and restaurants, store service, tourism service, parking or canning service ምንለው management service, municipality service, project engineering service, product design and development service, maintenance service ለምሳሌ beauty salon and electronics software development, decoration and internet cafes are service sector. service ሴክተሮችን ባጭሩ ምን ለየው ሰርቪስ የሚሰጡን አገልግሎቱን እዛው ተገልግለን ምንሄዳቸው አይነት አገልግሎቶች ሊስት ካሉ ሰርቪስ ሴክተር ውስጥ ይካተታሉ። then the last one is agriculture sector ወይንም urban agriculture ምንለው ነው። this is the one which comprises modern livestock rearing, bee production, poultry, modern forest development በተለይ እነዚህ ንብ ምርት ላይ bee production, poultry, forest development እነዚህ vegetables and fruits, modern irrigation and animal food processing ምንላቸው እነዚህ አግሪካልቸሩ ሴክተር ላይ ማይክሮ ኤንድ ስሞል ኢንተርፕራይዝ ኢንጌጅ የሚያደርግበት ነው። ሶ እነዚህን ይመስላሉ። ቀጥለን እስኪ ሌቨልስ ኦፍ ማይክሮ ኤንድ ስሞል ኢንተርፕራይዝ ኢን ኢትዮጵያ የሚለውን እናያለን። ሌቨሎቹ ምንድን ናቸው? the first one is startup level. startup level refers to enterprises that incorporate people who are interested to establish micro and small enterprise. ይሄ ስታርታፕ ሌቨል ምንለው ሰውየው ኢንተረስትድ ሆኖ ላንድ ለመስራት ማይክሮ ኤንድ ስሞል ኢንተርፕራይዝ ለመጀመር ኢንተረስትድ ሲሆን ያለው and those who completed the required profession or skill from various institutions ከተለያየ ተቋማት ደግሞ ለዛ ብቁ የሚያደርገውን ስልጠናው የሚወስድበት ወስዶ ብቁ የሆነበት ኮምፕሊት አድርጎ and innovative by legally either in the form of association or private ባንድ ላይ ተደራጅቶም ሊሆን ይችላል ወይንም በግሉ ከተለያየ ተቋማት ስኪል ወስዶ አዳብሮ ይሄንን ስኪል ጨርሶ አዲስ ማይክሮ ኤንድ ስሞል ኢንተርፕራይዝ ለመጀመር ኢንተረስትድ የሆነበት ሌቨል ኢንተርፕራይዙ ስታርታፕ ሌቨል እንለዋለን። and the second one is growth level ምንድነው ነው? growth level አሁን ስራውን ጀምሮ
an enterprise is said to be at growth level when enterprise became competent in price, quality and supply and profitable using support provided. ስለዚህ አሁን ገበያው ላይ ገብቶ ኮምፒተንት መሆን ሲጀምር ኳሊቲ ፕሮዳክት ማቅረብ ሲጀምር እና ፕሮፊታብል መሆን ሲጀምር ግሮዝ ሌቨል ላይ አለ እንላለን። At this level the enterprise manpower and total asset is larger than at startup level and use bookkeeping system. በዚህ ጊዜ ማን ፓወሩም የሚያስፈልገው ለስራው የሚያስፈልገው የሰው ሀብትም የሚያስፈልገው ቶታል አሴቱም እየጨመረ ነው የሚሄደው ከስታርታፑ አንፃር ስናይ። ለምን አሁን ገበያውም ስለጀመረ ፕሮፊታብልም መሆን ይሆንም ስላለ እየጨመረ ነው የሚሄደው ማን ፓወሩም ቶታል አሴቱም። And the third one is maturity level. Maturity level means when an enterprise able to be profitable and invest further by fulfilling the definition given to the sectors and using the support provided. So maturity stage ላይ ደረሰ ምንለው ኢንተርፕራይዙ ፕሮፊታብል ሆኖ ምርታማ ሆኖ ቢዝነሱን አሳድጎ ከዛ በኋላ ተጨማሪ ፋርዘር ፉልፊሊንግ ሲያረግ ቱ ጊቨን ሴክተር ተጨማሪ ሲያሰፋ አዳዲስ የተለያየ ሳፖርት ፕሮቫይደድ ተጠቅሞ ቅድም የጠቀስናቸው ሴክተሮች ላይ ሊሆን ይችላል። ሶ ፋርዘር ፊልፊል ሲያረግ ኢንቨስት ሲያረግ ይሄ ያለው ስቴጅ ማቹሪቲ ስቴጅ ላይ ነው እንላለን። ሶስቱም ሌቨልስ ኦፍ ማይክሮ ኤንድ ስሞል ኢንተርፕራይዞች ናቸው። ቀጥለን ሴቲንግ አፕ ስሞል ስኬል ቢዝነስስ ሚለውን እናያለን። ስቴፕስ ፎር ሴቲንግ አፕ ደ ኢንተርፕሬኒሪያል ቬንቸር ስንጀምር ሴቲንግ አፖቻችን እንዴት ሆነን ብንጀምር ነው በምን ዌይ እንጀምር ሚለውን ነው የሚያብራራልን ስሞል ስኬል ቢዝነሶችን። Once an individual decided to take up entrepreneurship as career path, to be a job provider instead of a job seeker, she or he has to establish an enterprise. አንድ ሰው ዲሳይድ ካረገ አንድ አዲስ ስራ መፍጠር አለብኝ ካለ ስራ ከመፈለግ ስራ ወደ መስጠት ስራ ወደ መፍጠር ማደግ አለበት። ለዚህም ደግሞ አዲስ ኢንተርፕራይዝ ስታብሊሽ ማድረግ አለበት። ለመሆኑ ይሄን ለመክፈት የሚያስፈልጉ ምን አይነት ሜተዶችን ተጠቅሞ ነው የሚሄደው የትኞቹን ስቴፖችን ተከትሎ ቢሄድ ነው ሚለውን ነው የሚያብራራልን ቀጥሎ ያለው። However, setting up a small new enterprise is very challenging as well as rewarding. ነገር ግን አዲስ ቢዝነስ ሲከፍት በጣም አስቸጋሪ ሁኔታዎችም ሊገጥሙት ይችላሉ። በዛው ልክ ደግሞ ሪዋርዲንግ ታስኮችም ሊያገኝ ይችላል። So the entrepreneurial process of launching a new venture can be divided into 3 key stages. አዲስ ቢዝነሱን ለመክፈት ከወሰነ ከዛ በኋላ ያለው ፕሮሰስ በሶስት ወሳኝ ስቴጆች እንከፍላለን። የመጀመሪያው ኢትስ ዲስከቨሪ እንለው ነው። the second one is evaluation፣ ሶስተኛው ደግሞ implementation አለ። this can be further subdivided into 7 steps as shown below። ስለዚህ እነዚህን ሶስት ስቴጆች መልሰን 7 ቦታ ነው በ7 ስቴፕ ፈርዘር ዲቫይድ አድርገን ነው የምናየው። for example ዲስከቨሪ ላይ አይደንቲፋይንግ ኦፖርቹኒቲ ገበያው ላይ ምን አለ የሚለውን ኦፖርቹኒቲ ማጥናት ኢትስ ዲስከቨሪ። and ከዛ ቀጥሎ ያለው analyzing and selecting the opportunity። አናላይዝ ስናደርግ ኢቫሉዌት እያደረግን ነው so it's evaluation. and the third one is launching and developing
the enterprise which means implementation ምንለው launch አድርገን አዲስ enterprise develop የምናደርግበት stage implementation ይባላል። እነዚህን ደግሞ ሶስቱን ስቴጆች further የከፈልንበት አለ። the first step is discovering your entrepreneurial potential አሁን አዲስ ኢንተርፕራይዝ ለመጀመር ነው እነዚህን ስቴፖች የምንከተለው። የመጀመሪያው ያለንን ፖቴንሻል ዲስከቨሪንግ ማድረግ፣ ቀጥለን ደግሞ አይደንቲፋይንግ ኤ ፕሮብሌም ኤንድ ፖቴንሻል ሶሉሽን ገበያው ላይ ያለውን ጋፕ ወይንም ፕሮብሌሙን አይደንቲፋይ አድርገን ብቁ የሆነ ሶሉሽን ማምጣት ለዛ። then evaluating the idea as a business opportunity ያገኘነውን አይዲያ ኢቫሉዌት ማድረግ ሶስተኛው እንደ ቢዝነስ ኦፖርቹኒቲ ኢቫሉዌት ማድረግ። አራተኛው ኢንቨስቲጌቲንግ ኤንድ ጋዘር ሪሶርሰስ ለዛ ለስራችን አሁን የሚያስፈልገንን ሪሶርሶችን መሰብሰብ። the fifth one is forming the enterprise to create value አሁን ኢንተርፕራይዙን መጀመር ስራውን መጀመር። the sixth one is implementing the entrepreneurial strategy ይሄን ለማሳደግ የተለያዩ ስትራቴጂዎችን መንደፍ። ሰባተኛ ደግሞ planning the future አሁን ስራውን ጀመርን አቀድን ስትራቴጂ አወጣን then ለነገም ፕላን ማድረግ planning the future so those are the stages እና ስቴፖቹ ናቸው። እነዚህ ሶስቱ ደግሞ ወሳኝ ስቴጆች ያየናቸው ዲስከቨሪ፣ ኢቫሉዌሽን ኤንድ ኢምፕሊሜንቴሽን ናቸው ማለት ነው። ሶ አዲስ ቢዝነስ ለመጀመር በተጨማሪ ሌሎችንም ኢንቫይሮንመንታል አናላይሲስም ያስፈልገናል። እነዚህ ስቴፖች የምንከተላቸው እንዳሉ ሆነው አካባቢውንም አናላይዝ ማድረግ አለብን። Entrepreneurship does not exist in a vacuum. It is affected by and affects the environment. ኢንተርፕረነርሺፑ ስራ ፈጣሪው ይህን ስራ ለመስራት ያሰበው አየር ላይ አይደለም ሄዶ የሚኖረው ማህበረሰቡ ጋር ነው፣ ኢንቫይሮንመንቱ ጋር ነው። ስለዚህ ኢንቫይሮንመንቱ እሱንም አፌክት ያደርገዋል፣ እሱ ኢንቫይሮንመንቱንም አፌክት ያደርጋል። ሪሌሽንሺፕ ቢትዊን ኢንተርፕረነርሺፕ ኤንድ ኢንቫይሮንመንት ኢዝ ሾን ኢን ዘ ፊገር ቢሎ። ለምሳሌ በዚህ ፊገር እንደምናየው ሁለቱም አፌክትድ ይደራረጋሉ። ያለ ኢንቫይሮንመንቱ የትም ሄዶ ሊሰራ አይችልም። ስለዚህ ኢንቫይሮንመንቱንም አናላይዝ ማድረግ ወሳኝ ነው ማለት ነው። as the economies are getting internationally integrated, for an analysis of the environment of entrepreneurship, you would be required to develop an understanding of macroeconomic and industry sector specific factors. ስለዚህ አሁን ላይ ባለንበት ሁኔታ ኢኮኖሚዎች በጣም ኢንተግሬትድ እየሆኑ ስለመጡ ኢንቫይሮንመንቱን አናላይሲስ ማድረግ ሁለት ፋክተሮችን ማጥናት ይጠይቃል። አንደኛው ማክሮ ኢኮኖሚክ ፋክተር ምንላቸው አሉ ተጽዕኖዎች፣ ሁለተኛው ደግሞ ኢንዱስትሪ ኦር ሴክተር ስፔሲፊክ ፋክተር ምንላቸው ናቸው። ማክሮ ኢኮኖሚክ ምንለው ከኢንዱስትሪው ወይንም ከዛ ከከፈትንበት ሴክተር ውጪ ያሉ ፋክተሮቻችን ሲሆኑ ኢንዱስትሪ ወይንም ሴክተር ስፔሲፊክ ምንለው እዛው እኛው ውስጥ ያሉ ሴክተር ውስጥ ያሉ ፋክተሮች ናቸው። እነዚህ ምን እንደሆኑ በጥልቀት ቀጥለን እናያለን። ለምሳሌ ማክሮ ኢንቫይሮንመንት ምንለው ምንድነው? ማክሮ ኢንቫይሮንመንት ኦፍ አን ኢንተርፕረነር consists of political, demographic, technological, socio-cultural, legal and economic environment ነው የሚይዘው። ማክሮ ኢንቫይሮንመንቱ ምንለው እኛን ሴክተር አፌክት የሚያደርጉ ፖለቲካል የፖለቲካው ሁኔታ እዛ አካባቢ ያለው ማክሮ ኢንቫይሮንመንት ምንለው ነው የፖለቲካ ሁኔታው። ዴሞግራፊክ ምንለው የሰራተኞቻችን እድሜ፣ ጾታ፣ እነዚህ አይነት መረጃዎች። ቴክኖሎጂካል ምንለው
ቴክኖሎጂው ያለው ነው። ሶሺዮ ካልቸራል ምንለው ደግሞ የዛ ስራችንን ምናከናውንበት ስፍራ ያለው አካባቢ የአካባቢው የኤንቫይሮንመንቱ የባህል ሁኔታ ያለው ሶሻል ካራክተር ዲተርማይን ያደርጋል ማለት ነው። ምን ማለት ነው? በሌላ አገላለጽ የኛ ስራ የማህበረሰቡን ካልቸራል ቫልዩ ሚጣረስ መሆን የለበትም። የማህበረሰቡን እሴት ሚጣረስ መሆን የለበትም። ለዚህም ነው ሶሺዮ ካልቸራል አፌክት ተጽዕኖ ያደርግብናል የኛን ኢንተርፕራይዝ። ኤንድ ቀጣዩ ሌጋል ነው ኤንድ ኢኮኖሚክ ኢንቫይሮንመንቱ። እነዚህ ማክሮ ኢንቫይሮንመንት ምንላቸው ናቸው። all of these are not immediate part of the entrepreneur venture, yet they have an impact on his or her enterprise. እነዚህ ያልናቸው ኢሚዲየት ፋክተሮች አይደሉም። የት ማለት ነገር ግን ለማለት ነው እዚህ የተጠቀመው በት እንደማለት ነው። they have an impact on his or her enterprise በኢንተርፕራይዙ ላይ ተጽዕኖ አላቸው ነው። እነዚህ ቅድም የዘረዘርናቸው ማክሮ ኢንቫይሮንመንት እንላቸው ማለት ነው። and the second one is sectorial or industrial analysis ምንለው ነው። the purpose of industry analysis is to determine what makes an industry attractive. This is usually indicated either by above normal profit or high growth rates. በዚህ ነው ኢንዲኬት የሚደረጉት። ዋናው ዓላማ የኢንዱስትሪ ወይም ሴክቶራል አናሊሲስ ምንለው ኢንዱስትሪያችንን ምንድነው ሳቢ የሚያደርገው የሚለውን ነው አናላይዝ የምናደርገው ዲተርማይን የሚያደርግልን። For such analysis, one should study the history of the industry, the future trends, new products developed in the industry, forecasts made by the government or industry, የኢንዱስትሪውን ሂስትሪ፣ future trend, new product and forecast ማድረግ እነዚህን ያጠቃልላል። It's also advisable to study the existing or potential competition, threats of substitutes and entry barriers. እነዚህንም ፖቴንሻል ኮምፒቲሽንም ስቴዲ ለማድረግ ያለንን ኢንዱስትሪው ላይ ያለውን ትሬት ኢንትሪ ባረር ምንላቸው እነዚህ ተጽዕኖ የሚፈጥሩን ለማጥናት በጣም ያስፈልጋል ኢንዱስትሪያል አናሊሲስ። ቀጣዩ ደግሞ SWOT አናሊሲስ ምንለው ነው። SWOT አናሊሲስ used to identify strengths or competence and weakness and opportunity and threat. So SWOT analysis ምንለው SWOT ሚለው በአብሬሽን ጽፈን ነው። strengths S ሚለው W weakness O opportunity and T threat analysis ምናደርገው ነው። strengths and weakness ያለንን ኢንዱስትሪያችንን ጠንካራና ደካማ ጎን አናላይዝ ማድረግ። opportunity and threat ምንለው ያለውን ሌላ ኦፖርቹኒቲ ካለም ወይንም ደግሞ እንቅፋት የሚሆነን ነገር ካለ እሱን አናላይዝ ማድረግ ነው SWOT አናሊሲስ ምንለው። ሶ ሂራርኪካል ኢንቫይሮንመንታል አናሊሲስ ቅድም ያየናቸው እነዚህን ባንድ ላይ ስናይ ማክሮ ኢንቫይሮንመንቱን ያልናቸውን አይተናል። ማይክሮ ኢንቫይሮንመንታል አናሊሲስ፣ ሴክቶራል አናሊሲስ or sectorial or industry analysis ያልነው SWOT analysis, and then the lastly ፕሮዳክታችንን ወይንም ሰርቪሱን ፕሮቫይድ ማድረግ ነው። እነዚህን ሂራርኪዎች ተከትሎ ነው። ሶ ቀጥለን የምናየው እስኪ ስሞል ቢዝነስ ፌለር ኤንድ ሳክሰስ ፋክተሮች ምንድናቸው? ለቢዝነስ ለኪሳራም ለስኬትም ፋክተሮቹ ምንድናቸው? እያንዳንዱን እናያለን። ስሞል ቢዝነስ ፌለር ፋክተርስ
Dun & Bradstreet, a financial research firm, defines a business failure as business that closes as the result of either actions such as bankruptcy, voluntary withdrawal from the business with financial loss to a creditor or insolvency. አሁን ተሳችን ፋክተሮቹ ፌል ለማድረግ ያሉ ፋክተሮች ደን እና ብራድስትሪት የሚባሉት ምን ብለው ገለጹ? ቢዝነስ ፌለር ምንለው it's business that closes as the result of አሁን ቢዝነሱ በአንዳንድ አክሽኖች እነዚህ አክሽኖች ባንክራፕትሲ ሊሆን ይችላል withdrawal from business እና financial loss ምንላቸው እነዚህ በተለይ በፋይናንሻል ሎስ ጋር የተያያዙ መጣ ያለው ቢዝነስ ፌለር ፋክተሮች ናቸው ይላል። አክሽንስ አሉ and the second one is court actions ናቸው ቢዝነስ ፌለር ፋክተሮቹ ይላል። a court action such as a receivership or insolvency or taken over involuntarily or reorganization or receiving protection from creditors እነዚህ በአጠቃላይ ቢዝነሳችን ፌለር ለማድረግ ሁለቱ ፋክተሮች አክሽን ብለን የጠቀስናቸው እና ኮርት አክሽን ብለን የጠቀስናቸው ናቸው። and cases of business failure ምንድነው መንስኤው? ቢዝነሱ ፌል እንዲያደርግ ምንድነው መንስኤው ይለውን እናያለን። the rate of business failure vary greatly by industry ይለያያል ከኢንዱስትሪ and are affected by factors such as type of ownership, size of business and expertise of the owner እነዚህ affect ያደርጋሉ በእነዚህ ኬዞች። the case of business failure are many and complex. However, the most common cases are inadequate management and financing ምንለው ነው and other common cases of business failure ምንላቸው። the first one is neglect, fraud and disaster ናቸው common cases of business failure neglect, fraud and disaster ናቸው። እያንዳንዳቸውን እንይ። neglect ምን ማለት ነው? neglect occurs whenever an owner does not pay due attention to the enterprise. ኦውነሩ ባለቤቱ ራሱ ትኩረት ካልሰጠ ለስራው doesn't pay due attention to the enterprise ይሄ neglect እንለዋለን። the owner who has someone else managing the business while she or he goes fishing often finds the business failing because of neglect. ሁለተኛው fraud ምንለው ነው። fraud involves intentional misrepresentation or deception. If one of the people responsible for keeping the business books begins purchasing materials or goods for himself or herself using a business's money, the business might find itself bankrupt before too long. ምን ማለት ነው? fraud ምንለው misrepresentation ሆን ብለን የምናደርገው ስህተት። ለምሳሌ አንድ ሰው የቢዝነስ ቡኩን እንዲጠብቅ ኃላፊነት ተሰጥቶት ነገር ግን ከዛ የሚወጣውን ወጪ እየመዘገበ ለራሱ ጥቅም አንዳንድ ሁኔታዎችን በቢዝነስ መኒ ራሱ ሲገዛ ከዛ ቀጥሎ ያለው ሁኔታ ቢዝነሱ ፌል እያደረገው ነው የሚሄደው ሚሊዮን ሐሳብ ነው የሚይዘው። intentional misrepresentation or deception ምንለው fraud የሚለው ነው። the third one is disaster. disaster refers to some unforeseen happening ያልጠበቅናቸው ክስተቶች ተፈጥሯዊ ሊሆን ይችላል ሰው ሰራችም ሊሆን ይችላል ግን ያልጠበቅናቸው unforeseen happeningዎች ናቸው if
a hurricane or cyclone hits the area and destroys the property in the company yard, the laws may require the firm to declare bankruptcy. ስለዚህ አንዳንድ ያልጠበቅናቸው ተፈጥሯዊ ክስተቶች ወይም ሰው ሰራሽ ሊሆኑ ይችላሉ ቢዝነሳችንን ወይም ካምፓኒውን ዲስትሮይ ካረጉ ከዛ ቀጥሎ ያለው ምንድነው ኪሳራ ነው አይደለ ፌለር ይመጣል ሶስቱ ያየናቸው factors or common cases of business failure ናቸው the same is true for fires burglaries robberies or extended strikes ሌባም ሊሆን ይችላል እሳት አደጋም ተነስቶ ብቻ ያልጠበቅናቸው ዲዛስተር ምንላቸው ናቸው እነዚህ ሌላው common cases of business failure ምንለው ነው ኦኬ ቀጥለን business termination versus failure ሚለውን እናያለን business termination ምንለውና business failure ምንለው ልዩነት አለው ልዩነት ካለውስ ምን ማለት ነው ሚለውን ነው የምናየው there is a difference between business termination and a business failure a termination occurs when a business no longer exists for any reason if it is already achieved its mission or purpose termination ምንለው ቢዝነሱ አብቅቷል ምንለው ቢዝነሱ ያሰበውን አላማ አሳክቶ ቀጣይ የመቀጠል ተስፋ ከሌለው no longer exist ከሆነ because ያሰበውን ሚሽን accomplish አድርጓል a failure occurs when a business closes with a financial loss to a creditor or die to insolvency ምንለው ነው ፌለር ምንለው ኦከር የሚያደርገው በብዛት የፋይናንሻል ሎስ ሲኖረው ነው ተርሚኔሽን ምንለው ግን ኮምፕሊት አድርጎ ቢዝነሱ ኖ ሎንገር ኤግዚስት ሲሆን ቀጣይ የመቀጠል ነገር ተርሚኔት ሲያደርግ ነው small businesses success ፋክተሮችን ቀጥለን እናያለን እስካሁን ያየነው ፌለር ፋክተሮችን አይተናል አሁን ቀጥለን ደግሞ success ፋክተሮቹ ምንድናቸው ቢዝነሱ እንዲሳካ የሚያደርጉ success factors ሚለውን እናያለን these success factors are categorized as the first one is conducive environment the second one is adequate credit assistance and the third one is markets and marketing supports እነዚህ ሶስቱም ቢዝነሳችን ሰክሰስፉል እንዲሆን የሚያደርጉ ነው አንደኛው ምቹ የሆነ አካባቢ ምቹ የሆነ የፖለቲካ ሁኔታ የአየር ጸባይ ሁኔታ ከማህበረሰቡ ጋር ያለን ሶሺዮ ካልቸራል ኮንዲሲቭነስ ሲሆን ምቹነት ሲኖረው ቢዝነሳችን ስኬታማ የሆነ ነው የሚሄደው ቀጥሎ ያለው adequate credit assistance ነው this adequate credit assistance ምን ይዘው ብቁ የሆነ ሂሳብ አያያዝ ሲኖረን ለዚህ ደግሞ በተለያዩ ፕሮጀክት ስቴዲ በማድረግ ነው ይሄን ልናሳካ ምንችለው ማርኬትስ ኤንድ ማርኬቲንግ ሳፖርት ምንለው አለ ገበያው ለምሳሌ መንግስት ራሱ ቢዝነሳችን እንዲያድግ ሳፖርት ሊያደርግ ይችላል so this marketing support ራሱ ቢዝነሳችን ሰክሰስፉል እንዲሆን አንዱ success factor ነው ሶስቱንም ያየናቸው ማለት ነው so እነዚህ ሶስቱም ያየናቸው ናቸው so ቀጥለን የምናየው main supporting package for micro and small enterprise development in Ethiopia ሚለውን ነው awareness creation about sectors provision of legal services to form legal business enterprises providing technical and business management training እነዚህ እየጠቀስናቸው ያለው main supporting packages ናቸው
ለማይክሮ ኤንድ ስሞል ኢንተርፕራይዝ እድገት በኢትዮጵያ ስላለው አጋዥ የሚሆኑ እንዲያድግ ስሞል ኢንተርፕራይዙ በጣም ኢትዮጵያ ውስጥ እንዲሰፋ አንደኛው አዌርነስ መፍጠር ነው። የተለያዩ ሴክተሮች ስላላቸው አዌርነስ ማህበረሰቡ ግንዛቤ እንዲያገኝ ስለ ሴክተሮቹ። ሌላኛው ፕሮቪዥን ኦፍ ሌጋል ሰርቪስስ ሌጋል ሰርቪሶችን መስጠት በተለይ ህጋዊ እንዲሆኑ። ሌላኛው ፕሮቫይዲንግ ቴክኒካል ኤንድ ቢዝነስ ማኔጅመንት ትሬኒንጎችን መስጠት የተለያየ እንዲያድግ ሶ ፎር ማይክሮ ኤንድ ስሞል ኢንተርፕራይዝ ዴቨሎፕመንት ትሬኒንጎችን መስጠት። ፋይናንሻል ሳፖርት ቤዝድ ኦን ፐርሶናል ሴቪንግ ምንለው ለምሳሌ 20/80 የምንለው ነው። 20% ቆጥቦ እስከ 80% ብድር መበደር እንዲችል ተደርጎ እና ቢዝነሱ ዴቨሎፕ እንዲያደርግ ማድረግ ነው። ሶ ዶስ አር ሜን ሳፖርቲንግ ፓኬጅ ናቸው። ፋሲሊቴት ወርኪንግ ፕሪሚስስ ቡክ ኪፒንግ ኤንድ ኦዲት ሰርቪስ እነዚህ ያየናቸው ናቸው። ደን ቀጥለን የምናየው ፕሮብሌምስ ኦፍ ስሞል ስኬል ቢዝነስ ኢን ኢትዮጵያ ምንድነው ያጋጠሙ ችግሮች በኢትዮጵያ። ስሞል ስኬል ቢዝነስስ have not been able to contribute substantially to the economic development, particularly because of financial, production and marketing problems. በእነዚህ የተነሳ these problems are still major handicaps to their development. Lack of adequate finance and credit has always been a major problem of Ethiopian small business. በኢትዮጵያ ስላሉ small businessoች አንዱ ፋይናንሻል እጥረት ትልቁ ችግር ነው ያለው ነው problems of small scale business in Ethiopia ስለሆነ። ሶ ቀጥለን የምናየው እስካሁን ያየነው ስለ small scale ነው። ቀጥለን የምናየው organizational structure and entrepreneurial team formation እናያለን። So introduction, we can perceive from the experience of companies the importance of employees and their loyalty and commitment to the organization. ሰራተኛው በጣም ታማኝ ሲሆንና ኮሚትድ ሆኖ የሚሰራ ከሆነ ሁሉም በአንድ መንፈስ በጋራ በህብረት ሲሰሩ this is organizational team formation ይባላል። So also significant to potential investors is the management team and its ability and commitment to the new venture. ሁሉም ኮሚትመንት ሲኖራቸው በችሎታ ሲሄዱ organizational structure ሆኖ በቲም ሲሰሩ ትልቅ የሆነ ጥቅም አለው ማለት ነው። So designing the organization አሁን የግል ከሚሆን በቲም በኦርጋናይዜሽን ደረጃ ዲዛይን ስናደርግ generally the design of the organization will be simple. ስንጀምር ቀላል ሊሆን ይችላል። In fact, the entrepreneur may find that he or she perform all the function of the organization alone. ነገር ግን አሁን በእውነታው ካየን አብዛኛው ኢንተርፕረነር በግሉ እኔ ብቻዬን ልወጣ ሚል አይነት አስተሳሰብ ነው ያለው። This is a common problem and significant reason for many failures. ይሄ ራሱ አንዱ ነው ቅድም የጠቀስናቸው ፌለር ላይ ኮመን ፕሮብሌሙን ራሱ ብቻዬን ልወጣ ሚል አስተሳሰብ ነው። So the entrepreneur sometimes thinks that he or she can do everything and is unwilling to give up responsibility to the others or even including others in the management team. ሌላውን ራሱ ለማሳተፍ አይፈልግም፣ ፍላጎት የለውም፣ ብቻዬን ልወጣ ሚል አይነት አስተሳሰብ አለው ኢንተርፕረነር። and in most cases when this occur ይሄ ሲሆን ብቻዬን ሊወጣ ሚል አይነት አስተሳሰብ ሲኖር the entrepreneur will have difficulty making the transition from startup to growing well managed business that maintains success over a long time or long period of time. ስለዚህ እንደዚህ የሚያደርግ ከሆነ ስኬታማ ይሆናል። ኢቭን ከስታርታፕ ወደ ግሮዝ ራሱ አያድግም፣ ዌል ኦርጋናይዝድ ሆኖ እስከሄድ ራሱ አይሆንም። ስለዚህ
ኦርጋናይዜሽናል ቲም ያስፈልጋል ማለት ነው። ዲዛይኒንግ ኦርጋናይዜሽን regardless of whether one or more individuals are involved in the startup. As the workload increases, organizational structure will need to expand to include additional employees with defined role in the organization. ስንጀምር አንድ ወይንም ሁለት ኢንዲቪጁዋል ሊኖር ይችላል። ይሄን ሳንጥስ ነገር ግን ወርክሎዱ እየጨመረ ሲሄድ ኦርጋናይዜሽናል ስትራክቸሩም ተጨማሪ ሰራተኛ የመቅጠር ሁኔታውም እየጨመረ ይሄዳል በዛ ኦርጋናይዜሽን ላይ። ሶ effective interviewing and hiring procedure will need to be implemented to ensure that new employees will effectively grow and mature with the new venture. So all the design decision involving personnel and their role and responsibilities reflect the formal structure of the organization. አሁን እነዚህ ሁሉ personnel involvement and ያለው ሚና responsibility ምንድነው የሚገልጽልን ብለን ስናስብ ፎርማል ስትራክቸር ኦፍ ኦርጋናይዜሽን ነው። ቅድም ያየነው ብቻውን ከመስራት አንድ ላይ ሆኖ ሲሰራ ፎርማል የሆነ ስትራክቸር ይኖረዋል ኦርጋናይዜሽኑ በህብረት በቲም ፎርም ሲሰራ። ወደ ዋናው ሐሳብ እየመጣን ነው። ሶ ኦርጋናይዜሽን ስትራክቸር ምንለው ምን ማለት ነው ታዲያ? ኦርጋናይዜሽን ስትራክቸር members jobs and the communication and the relationship these jobs have with each other. አሁን ኦርጋናይዜሽናል ስትራክቸር ምንለው በዛ ድርጅት ያለው ሰራተኛ ያለው እርስ በርስ ያለው ስራና ያለው ተግባቦት እርስ በርስ ስለ ስራው ያለው ሪሌሽንሺፕ ይጠቅስልናል። ኦርጋናይዜሽን ስትራክቸር ምንለው ስትራክቸር አለው ኦርጋናይዜሽኑ ምንለው ሰራተኞቹ እርስ በርስ ለስራው ኮሚትድ ሆነው ሲሰሩ ያለው ሁኔታ ነው። So these relationships are depicted in an organization chart. Planning, measurement and evaluation scheme. All organization activities should reflect the goals and objectives that underlie the venture's existence. ስለዚህ ሁሉም ኦርጋናይዜሽን አክቲቪቲዎች የሚደረጉት የሚገልጹት የኦርጋናይዜሽኑን ግብና አላማውን ነው፣ እንዲቆይ ኤግዚስት እንዲያደርግ ነው። እነዚህ ፕላኖች፣ ሜጀርመንቶች፣ ኢቫሉዌሽን ስኪሞች የሚገልጹልን። So the entrepreneur must spell out how these goals will be achieved, how they will be measured and how they will be evaluated. ስለዚህ ሰራተኛውም ኢንተርፕረነሩም ግብ አድርጎ አላማ አድርጎ መስራት ያለበት ካልኩሌት ማድረግ ያለበት እንዴት አድርገን አላማችንን እናስካ ሚለው ላይ ቢሆን የተሻለ ነው። ሪዋርድስ for example በሪዋርዶች ማሳደግ ይላል። rewards means members of an organization will require rewards in the form of promotion, bonus, praise and so on. እነዚህን ፕሮሞሽን በመስጠት ቦነስ በመስጠት ለሰራተኛው ሪዋርድ በማድረግ ያሰብነው ጎል ኦብጀክቲቫችን አቺቭ እንዲሆን ማድረግ እንችላለን። the entrepreneur or other key manager will need to be responsible for this rewards. And selection, the entrepreneur will need to determine a set of guidelines for selecting individuals for each position. ስለዚህ ሴሌክሽን ክራይቴሪያ ምንለው የት ስፍራ ማን ቢሆን የተሻለ ነው ሚለውን መለየት። selecting individual for each position ሚለው ስናደርግ ግባችንን ለማሳካት ይረዳናል። So the last one is training. Training on or off the job must be specific.
So this training may be in the form of formal education or learning skill. ለሰራተኞቹ ትሬኒንግ መስጠት ብቁ እንዲሆኑ ትሬኒንግ መስጠት እነዚህ ግባችን እንዲሳካ የሚያደርጉ ነው። After designing the organization and building the management or entrepreneurial team, the next is creating a successful and sound organizational culture. ስለዚህ ኦርጋናይዜሽኑን ዲዛይን ካረግን በኋላ ኦርጋናይዜሽናል ካልቸር ያስፈልገናል። ምን ማለት ነው ኦርጋናይዜሽናል ካልቸር? The organizational culture is a blend of attitudes, behaviors, dress and communication styles that make one business different from another. ያንን ቢዝነስ ከሌላው የሚለየው አቲቲዩዱ፣ ቢሄቨሩ፣ ድሬሲንግ ኤንድ ኮሚኒኬሽን ስታይሉ ነው ኦርጋናይዜሽን ካልቸር የምንለው። So there is no specific technique for accomplishing this since every organization will be different. ስለዚህ አንድ ወጥ የሆነ ነገር የለውም because every organization will be different. So ይሄን ኦርጋናይዜሽን ካልቸር ለመለየት ወጥ የሆነ ስፔሲፊክ የሆነ ቴክኒክ የለውም። So all in all, finding the most effective team and creating a positive organization culture is challenge for entrepreneur, but is just as critical as having an innovative marketable profit. It's an important ingredient in an organization's success. ስለዚህ ኦርጋናይዜሽናችን ስኬታማ እንዲሆን ወሳኙ ነው ኤፌክቲቭ ቲም የምንለው። ስለዚህ እስካሁን ያየነው ቻፕተር 3 እዚህ ላይ እናበቃለን። ቢዝነስ ፎርሜሽን የሚለውን አይተናል። ከመጀመሪያው ፓርት 1ን ያላያችሁም ቪዲዮ አለ። ፓርት 1ን እዩ። ይሄን ፓርት 2 ነው። ቻፕተር 3ን በዚህ አብቅተናል። በቀጣይ ብዙ አንቆይም። ቻፕተር 4ን በቅርቡ ይዘንላችሁ እንቀርባለን። ስለተከታተላችሁን ከልብ እናመሰግናለን። ቻናላችንን ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን አትርሱ። በተለያዩ ሶሻል ሚዲያችሁ ሼር አድርጉ። ስለተከታተላችሁን እናመሰግናለን። ሰናይ ጊዜ። ሰላማችሁ ይብዛ። ባይ ባይ።